Y sialens i super Aled yw tynnu'r car yma da'i holl nerth. Ac i helpu, ni'n mynd i glymu rhaff at y car a chlymu pen arall y rhaff i rhywbeth cadarn fydd ddim yn symud, fel y fan. Mae'r car ma'n pwyso dros 2 dunnell, neu bron i 2,000 kilogram. I roi gwell syniad i chi, mae Alwyn Jones yn pwyso tua 120 kilogram. A sa'n credu bydda Aled yn gallu symud fe hyd yn oed. Mae'n waith caled fi. Mae'r car yn rhy drwm fi ffili symud e. Tria technig arall. Cerdded ganol y rhaff, dechrau tynnu, a wedyn cerdded mas. A wneud y car symud? Dyle bod e. Hyd yn oed y dy gyhyrau bach di. Dyma pam fod angori'r rhaff i rhywbeth trwm arall yn bwysig. Mae'r fan yn dal tensiwn y rhaff yn dyn. Ac wedyn... Ei, yn gweithio! Edrych Chris! Yeah! Oh! Yeah! Pan mae Aled yn tynnu o ganol y rhaff, mae'n haws i symud y car. Pam? Oherwydd Mantais Mecanyddol, neu mechanical advantage. Y mwyaf o bellter allwch chi ychwanegu, y lleia o rim sy'n angen. Yn yr achos yma, os mae Aled yn dyblu'r pellter mae o'r car, mae'n hyneru faint o rim sy'n angen. Mae'n debyg i sut mae gears beic yn gweithio. I fynd lan rhyw yn haws, ti'n defnyddio gear isel achos mae'r cog yn fwy. Mae mwy o bellter i'r chain fynd rownd y cog ac felly'n cymryd llai o rim i'w droi. Da iawn, Al. Doedd dim al i fi nawr bod gen i bwyrau superhero. O hyn ymlaen, fi moyn i ti alw fi'n... Ti'n oce? Ie, picotwyn bach wedi cnoi fi, fi'n meddwl. Dim byd i boni amdano. Ti di roi'r handbrake mlaen fyna nawr? Wrth gwrs bod fi!